السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر المسيح الدجال، ونعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام ومن جميع الأمراض والوباء والبلاء يا رب العالمين. Alhamdulillah. Samo-samo kito bersyukurlah kepado Allah Subhanahu wa Taala di male ni. Jadi, sayo mohon setiap ore yang masuk, mohon kito pakak share dan kito pakak กดไลค์ กดติดตาม deh. Komen, tulih apo sajolah. Jadi, suaro cerak atau cerak, jelah atau tak jelah, mohon puok kito saat itu tulih sikit lah. Jadi, alhamdulillah, nok mitok wi rama sikit, ado banyok duk tanyo tente masalah nok wak lah mano nok wi mudoh ingak. Ado sedaro-sedaro kito nok ngapa Qure, anok-anok deh nok ngaji lah, nok ngaji, nok ngapa Qure lah, nok perekso lah, nok wi mudoh ingak, nok wak lah mano. Jadi sayo nok kecek male ni nyo tente masalah solah, salatut taqwiyati al-hifzi. Semaye untuk nok kuatke ingate. Deh, sebelum daripado ando ado mano soale-soalenyo, sayo mohon, apo ni, sayo nok kecek dulu tente masalah solah taqwiyatil hifzi, semaye untuk kuatke, apo ni, kekuate ingate lah, iaitu hadis riwayat At-Tirmizi. Nah, hadis hasan gharib ore panggil. Jadi, alhamdulillah, sayo nok mitok setiap ore masuk tu mohon pakak tulih dulu. Pakak tulih cerak jelah, kalu jelah, jelah soro. Kemudie pulo, dok, rupo pulok, gamba pulok deh. Ceroh atau tak ceroh, insya-Allah. Insya-Allah. Malaysia jelah, terimo kasih. Lepah tu pulok dok, Setun cerak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semuo assalamualaikum. Malaysia jelah. Alhamdulillah. Jadi, kade-kade kito ni dok mudoh telupo ke bagi. Telupo. Kito mudoh telupo. Kade-kade saat itu telupo, tapi le semaye ingak. Ha, leh. Tekoh tak semaye saat ni tak ingak. Kade-kade saat itu, apo ni, telupo. Di sininyo, iaitu sayo nok sebut doh satu hadis riwayat daripado Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma lah. Nok royak, nok wi mudoh ingak. Ni untuk anok-anok kito duk ngaji ni. Tapi payoh sikit, payoh sikit lah. Nok wi mudoh ingaknyo ado hadis riwayat daripado Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Dio kato, "Bainama nahnu inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Tengoh-tengoh kami duduk bersamo Rasulullah, إذ جاءه علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Ketiko datang kepado Nabi Sayyidina Ali bin Abi Talib, فقال, mako dio berkato, بأبي أنت وأمي. Dak. بأبي أنت وأمي, dengan mokku, dengan bapokku dan umi mokku. Nah, ni lafaz. يتفلت هذا القرآن من صدري. Hile, habih Qure daripado dadoku. فما أجدني أقدر عليه. Mako aku tok raso kato aku ni kuaso di atasnyo, makno mampu nok baco di atasnyo. Sayyidina Ali satu ketiko lupo. Sohbat-sohbat supo kito jugo lupo, dak, ingak lupo supo tu. Dio ngapa jugo. Dan Qure ni biaso sohbat-sohbat ni banyok ngapa. Nah, pado maso itu tu banyok ngapa belako. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mako sebdo kepadonyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, يا أبا الحسن, wahai ayoh Hasan, Sayyidina Ali lah. أفلا أعلمك, mako adokoh tidok aku ngaja engkau كلمات, kelimoh-kelimoh ينفعك الله بهن, yang Allah Taala manfaatkan kepado engkau dengannyo. وينفع بهن, dan manfaat dengannyo, من علمته, mereko hok engkau mengajarkannyo, ويثبت ما تعلمت في صدرك, dan menetapkan bare hok engkau telah belajar, telah mengaji dale dado engkau. قال أجل يا رسول الله. Sayyidina Ali kato, أجل, ya Rasulullah, belum lagi. فعلمني, mako ajarkanlah aku. قال, Sayyidina Ali kato, nah, apo, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, إذا كان ليلة الجمعة, apabilo tibo male Jumaat, فإن استطعت أن تقوم في ثلث الليل الآخر, mako jiko engkau mampu semaye pado suluh akhir, makno lepah duo doh lah. Yo tigo, male ni bagi tigo. Lepah duo bahagie, duo separuh. Tinggal separuh semale lagi. Sebahagie pado male lagi. فإنها, mako itu tu, Nabi kato, ساعة مشهودة, maso yang disaksikan oleh malaikat. والدعاء فيها مستجاب, dan doa padonyo diterimo. وقد قال أخي يعقوب لبنيه, sesungguhnyo berkato oleh saudaroku Nabi Yakub kepado anoknyo, سوف أستغفر لكم ربي. Aku akan minta ampun akan Tuhanku untuk kamu. يقول حتى تأتي ليلة الجمعة. Berkato lagi Nabi, hinggo sampai male Jumaat. فإن لم تستطع, kalau engkau tak mampu, فقم في وسطها, mako engkau bangun di tengoh malamnyo. فإن لم تستطع, kalau tak kuaso jugo, فقم في أولها, mako semaye di awalnyo. Bangun awalnyo lepah Isyo lah. فصل, mako semayekanlah, أربع ركعات, semaye empat rakaat. تقرأ في الركعة الأولى, baco pado rakaat pertamo, بفاتحة الكتاب, dengan Fatihah, وسورة يس, dan surah Yasin. Rakaat pertamo baco surah Yasin, وفي الركعة الثانية, makno baco Fatihah, surah Yasin. وفي الركعة الثانية, pado rakaat yang keduo, بفاتحة الكتاب, dengan Fatihah, وحم الدخان, dan surah Ad-Dukhan. وفي الركعة الثالثة, pado rakaat yang ketigo, بفاتحة الكتاب, baco Fatihah jugo, والم تنزيل السجدة, baco Alif Lam Mim, surah Sajdah. وفي الركعة الرابعة, pado rakaat keempat, بفاتحة الكتاب, dengan surah Al-Kitab dan dengan Fatihah, وتبارك المفصل, dan surah Tabarakalladzi, surah Al-Mufassal, iaitu apo ni, Tabarak, surah Tabarak. Deh. Furqan deh, itu dak. Fa idza faraghta, maka apabila engkau selesai minat tasyahhud, daripada tasyahhud, fahmadillah, maka engkau puji ke Tuhan. Wa ahsinis tsanaa 'ala Allah, dan engkau elokkan puji Tuhan. Wa salli alayya, dan engkau selawatkanlah di atas aku. Wa ahsin, dan baikkanlah selawat. Wa ala sairin nabiyyin, dan di atas semua nabi. Wastaghfir lil mu'minin, dan minta ampun kepada semua orang beriman lelaki. Wal mu'minat, orang beriman perempuan. Wa li ikhwanika alladzina sabaquka bil iman, dan kepada saudara engkau yang dulu sebelum pada engkau dengan beriman. Thumma qul fi akhiri dzalika, maka engkau katalah pada akhirnya doa, sudah sembahyang siap, maka doa, Allahummarhamni, ya Allah, rahmah pada aku, sial pada aku, bitarkil ma'asi, tolonglah aku di atas dapat tinggal maksiat, abadan, selama-lama. Ma abqaitani, selama engkau menghidupkan aku. Warhamni, dan engkau rahmahkan aku, an atakallafa ma la ya'nini, bahawa aku dok tutur barang tidak dikehendaki oleh aku. Deh, barang aku tak perlu. Warzuqni husnan nazar, dan engkau rezekikanlah padaku elok tengok, fima yurdika anni, pada barang yang mereda engkau daripada aku. Allahumma, ya Allah, badi'as samawati wal ard, Tuhan yang mereka cipta langit-langit dan bumi, dzal jalali wal ikram, mempunyai kebesaran kemuliaan, wal izzati allati la turam, dan kemuliaan yang tidak terhingga. As'aluka ya Allah, aku minta pada Engkau ya Allah, ya Rahman, ya Tuhan Rahman, bijalalika, dengan kebesaran Engkau, wa nuri wajhika, dan cahaya muka Engkau, an tulzima qalbi, bahawa Engkau tetapkan hatiku, hifza kitabik, hafal, ingat kitab Engkau, Quran Engkau, kama allamtani, sebagaimana Engkau ajar aku. Warzuqni an atluwahu, dan rezeki aku bacakannya, 'alan nahwi alladhi yurdika anni, di atas bacaan yang meredakan Engkau pada aku. Allahumma badi'as samawati wal ard. Ya Allah, Tuhan yang menciptakan langit-langit bumi, dzal jalali wal ikrami wal izzati la turam, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan dan kehebatan yang tidak terhingga. As'aluka ya Allah, aku minta Engkau ya Allah, ya Rahman, Tuhan Rahman, bijalalika, dengan kebesaran Engkau, wa nuri wajhika, dan cahaya Engkau, an tunawwira, bahawa Engkau sinarkan, bikitabika, dengan Quran Engkau, basari, penglihatan aku, mata aku, wa an tutliqa bihi lisani, dan Engkau lancarkanlah, jadikan lidah aku lancar, wa an tufarrija bihi an qalbi, dan Engkau bukakanlah dengannya daripada hatiku. Nah, Engkau luaskanlah, wa an tasyrah bihi sadri, dan Engkau bukakanlah dengannya dadaku, wa an tu'mila bihi badani, dan Engkau jadikanlah badan aku saat itu dapat amalkan. Fa innahu la yu'inuni, maka sungguhnya tidak tolong aku, 'alal haqqi ghairuk, di atas perkara yang benar oleh yang lain Engkau. Wa la yu'tinihi illa anta, dan tidak diberi kepadaku melainkan Engkau. Wa la haula wa la quwwata, tidak ada kuasa dan tidak ada kemampuan, illa billahil azim, melainkan Tuhan Maha Tinggi Maha Besar. Ya Abal Hasan, dia kata, "Hai Abal Hasan," Sayyidina Ali, "taf'alu dzalika, engkau jadikan, engkau lakukan demikian, tsalatsa Jumaat, tiga kali Jumaat, au khamsan, atau lima, au sab'an, atau tujuh. Tujabu bi idznillah, nescaya diterima dengan izin Allah. Walladzi ba'atsani bil haqq, demi Tuhan yang bangkit aku dengan benar, ma akhta'a mu'minun qattu, tidak menyalah atau tidak menjadi salah akan orang beriman sama sekali." Nah, maknanya tak akan terlupa, insya-Allah. Nah, qala Ibnu Abbas, berkata Ibnu Abbas, "Fa wallahi, maka demi Allah, ma labitha alayya, tidak tunggu di atas aku lama, illa khamsan, melainkan lima, au sab'an, atau tujuh, hatta jaa Aliyun." Abdullah bin Abbas kata, tidak lama di atas aku melainkan lima atau tujuh Jumaat lah. Hingga datang Sayyidina Ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi mithli dzalikal majlis, pada tempat tu. Faqala, maka berkata, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, inni kuntu fima khala, sesungguhnya adalah aku dulu, la akhudhu, aku tak boleh ingat, illa arba'a ayatin wa nahwahunna, melainkan empat ayat atau seumpamanya. Fa فإذا قرأتهن على نفسي, maka apabila aku baca di atas diri, تفلتن, hile. Dah lupa. وأنا أتعلم اليوم, hari ni aku nak belajar 40 آية, 40. ونحوها, dan seumpama 40, 80. فإذا قرأتها على نفسي, maka tiba-tiba aku baca di atas diriku, فكأنما كتاب الله بين عيني, seolah-olah kata Quran ada depan aku. ولقد كنت أسمع الحديث, dan adalah aku dulu dengar hadis. فإذا رددت تفلت, bila aku ngapa beberapa kali, hile, lupa. وأنا اليوم أسمع الأحاديث, dan aku hari ni aku dengar beberapa hadis. فإذا تحدثت بها, maka apabila aku dah baca hadis dengannya, لم أخرم منها حرفا, aku tidak kena, tidak mengurangkan satu haraf pun. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك, maka Nabi kata, مؤمن, nah, orang beriman, ورب الكعبة, nah, dan demi Tuhan, apa ni, Tuhan Kaabah. يا أبا الحسن, maknanya engkau ni beriman, kau percaya. ورب الكعبة, demi Tuhan Kaabah, يا أبا الحسن. Hei Abul Hasan, Sayyidina Ali, makna kata ingat dengan sebab dia baca semaye empat rakaat, baca surah pertama surah Yasin, yang kedua surah Sajdah, yang tiganya Tabarak Al-Mufassal. Nah, yang keempatnya iaitu, nah, yang ketiga iaitu surah Sajdah, yang keempatnya Tabarak Al-Mufassal. Cuma gak kalau kita tak ingat, kita tengok surat tak apa. Ni saya nak royak kepada hadis ni, ni hadis riwayat Tirmizi, hasanun gharib, dan dikeluarkan oleh Hakim dan menghukumkan sahih. Sebut dalam kitab Khasais Al-Ummah Muhammadiyah, As-Sayyid, taklif Sayyid Muhammad Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Makki Al-Hasani. Dah, maka bolehlah kalau sapa hok duk ngaji anak-anak gapo, dah kita nak semaye lima kali Jumaat malam atau tujuh kali, ngapa baca semaye hok ni, lebih kurang nak pakai masa lah setengah jam atau sejam. Nah, maka insya-Allah buat lima kali atau tiga kali atau lima kali, tujuh kali, insya-Allah dia akan ingat. Dah lepas pada tu, dia akan mudah ingat. Dah, dia ngapa hadis mudah ingat, Quran mudah ingat. Ha, itulah saya nak sebelum pada nak ada mana soalan lah. Ha, tu deh. Ha, ni, assalamualaikum, waalaikumsalam. Di Palah jelah Danok. Oh, ni salam Baba, ผมอยากทราบว่าเราเอาลูกตัสบีห์ได้หรือไม่ เพราะติ gapo tu แล้วไปไหนมาไหนต้องลูกตัสบีห์ทุกครั้ง ถ้าเราแขวนที่คอ ถือว่าบาปไหม Leh. Salam Baba, ผมอยากทราบว่าเราเอาลูกตัสบีห์ได้หรือไม่ เพราะติดแล้วไปไหนมาไหนต้องลูกตัสบีห์ Ha, jadi duk pegang, kita lekak, duk pakai woh sebeh sokmo. Ni nak kena tanya woh sebeh gapo, bawa wak gapo woh sebeh. Kalu woh sebeh sat ni tu kita ambik hok 30 atau 100 sat ni gak, maka kita wak ngatik itu tak apa. Benda tu tak apa. Itu wasilah untuk kita nak bile. Dan para-para sahabah dulu tu mumbik dia sipu dah. Cukup 1000, dia sipu so. Jadi dia boleh tahu kata berapanya dia zikir. Ha, itu di antaranya lah. Kemudian, woh sebeh ni saya tak tahu, tak pasti kata Faisal. Kalau woh sebeh kok kak tu kena ingat sikit. Kerana benda tu takut jadi syirik. Kerana hidup pegang kata woh kok kak sat ni tu keramat lah. Woh kok kak sat ni tu, woh sebeh kok kak sat ni tu, apa ni, boleh, nah, sembuh penyakit lah, macam-macam. Maka itu nak jadi syirik dah lah. Kerana iktikad bahawa sesuatu yang lain pada Allah, nah, boleh memberi bekas, orang panggil. Maka pada ketika tu jadi syirik. Nah, kena ingat molek. Adapun kalau lah ambik woh sebeh untuk ngatik wi banyak nak tahu, kita nak menentukan kata berapa, maka itu tidak ada masalah. Kerana kita ni kalau tak ada tahu kata berapa, jadi malah orang panggil. Sebab tu ada sebut, nah, berapa kali ada tasbih, ada istighfar ke 70 kali dan sebagainya. Maknanya, cara kena ada bilenge sat ni barulah kita sat ni tu berasa mudah orang panggil buat amal sat ni. Deh. Ha, tu deh. Ha, itulah sajo. Kalu raso tok tu kok mano kok, cubo tulih semula dan sayo mohon setiap ore hok masuk ni, sayo mohon pakat share lah, insya-Allah. Kito pakat share lah ni baru 200 lebih. Ha, kito mohon jadi banyok sikit lah. Ha, buleh pahalo male-male. Mako, ha, itulah. Doa Nabi Sulaiman จะผิดแล้ว Doa Nabi Sulaiman จะผิดแล้ว จินจะมาอยู่กับเราไหม บาบอ Doa Nabi Sulaiman จะ Nah. Doa hok mano ni sayo tok ingak doa ni. Doa Nabi Sulaiman, lepah tu dio ore panggil jin syaitan ni, yo kito takdok digalakkan supayo kito duk sahabat dengan dio. Nah, dale Quran ni ado sebut suruh kito jauh kepado jin syaitan. فإذا قرأت القرآن, mako apabilo engkau baco Quran, فاستعذ بالله, mako hendaklah engkau minta jauh dengan Allah. فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم, daripado syaitan hok yang direjam, hok yang dihalau. Dan ado sebut pulo Allah Subhanahu wa Taala firman, رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Ya Tuhanku, aku minta jauh dengan Engkau daripado bisikan syaitan. Duk telitah. Syaitan duk royak gitu gini, kito takut duk telitah bendo-bendo tu dale hati. Dan kito minta jauh daripado bahawo syaitan hadir tempat-tempat kito duduk. Nah, biar kito tidur dan sebagainyo. Mako oleh itu kito tidak digalak supayo kito saat itu bersahabat dengan syaitan dan jin. Dan jin syaitan ni kalu kito tok peduli pado dio, mako dio tok akan mari sok kito. Sebab peduli kepado dio tu ore panggil wala. Ore panggil wala. Tuhe sebut, إنما سلطانه على الذين يتولونه وهم به مشركون. Iaitu ore hok dio akan buleh menguasai ialah ore ado wala. Ado wala ni raso takut dio, ado wala ni raso nok minta tolong dio, ado wala ni raso kato dio saat itu buleh memberi bekah, buleh tu, buleh ni. Mako pado ketiko tu, nah, syaitan jin saat itu, nah, dio akan buleh menguasai ore tu. Tapi di sebaliknyo, kalaulah kito saat itu takdok, nah, bendo-bendo tu insya-Allah tok akan mari. Nah, رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Kito baco tu sajo insya-Allah. สลาม บาบอ สามีขี้เหนียวมากๆ จะให้เงินกับภรรยาก็คิดแล้วคิดอีก อยากทราบว่าสามีแบบนี้ภรรยาต้องตออัตไหม Suami hok yang kedekut sangat, saye nok wi nyo, mako nok wak lah mano? Kalu hok pesen payoh wi ni, ambik. Ambik duit dio. Sekadar untuk kito make, untuk anok dio dan untuk kito. Ini diharuskan. Ado hadis riwayat Hindun bin Utbah. جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Dio mari jupo dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. فقالت, mako dio berkato, "يا رسول الله, ya Rasulullah, إن أبا سفيان," sesungguhnyo Aba Sufyan, iaitu suami dio lah, "ليس يعطيني ما يكفيني وولده." Dio takdok memberi cukup untuk aku dan anoknyo. "إلا," melainkan, "ما آخذ منه سرا." Melainkan apo yang aku ambik daripadonyo dalam keadaan dio tidak ketahui. Dio tok tahu. قال, Nabi kato, "خذيه بالمعروف." Ambik dengan molek. Maksud dengan hok sesuai, hok kito perlu keno make, mako kito ambik. Nah, ubat kupik yo keno wak lah tu. Bendo ni berlaku pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi suami ni kito keno ingat, dio wajib saro. Sebab tu wajib buleh ambik saat ni tu. Suami ni wajib saro bini. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Dan di atas suami saat ninyo ialah رزقهن, iaitu wi rezeki kepado suami, وكسوتهن, dan pakaiannyo, بالمعروف, dengan hok yang sesuai. Nah, ha, itulah. Sebab tu, tok laki ni jange duk kupik sangat lah dah nga bini kito. Kade-kade ni ore ni pelik. Nga bini kupik, jamu ore lain buleh. Ore ni deh. Yo, kito satu suap kepado bini kito tu sedekah. Buleh sedekah doh, buleh pahalo. Satu suap. kepado isteri kito, kepado anok kito, semuo sakni tu buleh pahalo belako. Ore ni pelik, kade-kade buleh jamu ore. Malu, ado maruoh, ado saksi. Kalu tok bagi kepado ore tok jamu ore, raso malu. Tapi ngan bini tok malu. Kade-kade dok gi jamu ore luah ni tu habih banyok. Tapi ngan ibu bapok tok bagi. Itu bendo-bendo yang pelik. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, nah, khairukum khairukum li ahlih. Ore hok molek tu dio molek denge keluargo dio, denge anok bini dio. Wa ana khairukum li ahli. Dan aku ni ialah ore sebaik-baik kepado ahliku. Neh, ha, ni pelik, ngan ore luar kito baik, ngan ore keluargo kito tok baik. Mako itu tok keno caronyo. Neh. Ha, Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjuk perasae kasih kepado isterinyo sokmo, neh, tidok menyakiti dan sebagainyo. Ha, itulah, wallahu a'lam. Salam Bobo, alhamdulillah dari Kuantan, doakan kami ustaz, insya-Allah Malaysia, kami sini pun merebak jugok lah ni. Neh, iaitu COVID-19 atau COVID-19 ni merebak jugok tempat kami pun. Neh, jadi ko banyok lah ni, ko susoh. Dan kito ternyato bahawo tak dok caro doh untuk nok mengatasi penyakit COVID ni, keno vaksin je lah. Setakat ni keno vaksin, gak lain tak leh doh. Kerano gapo yo, kito keno make, keno minum, keno gi situ, keno gi sini. Kalu tak dok vaksin kat manonyo kito tak leh nok hidup, ore panggil susoh lah. Gitulah. Kerano pihok kerajae keno katuk itu ginilah. Sebab tu negeri-negeri lain pun wak lah tu doh lah ninyo. Nah, payoh. Dio lah mano pun sikit lagi akan tutup. Tutup daerah wilayah, nok masuk wilayah ni tok leh, keno ado vaksin. Lepah tu pulok nok gi musafir Malaysia, contohnyo kito, keno pocok vaksin, nok gi situ, supo tu jugok. Dan bendo-bendo ni wak lah mano doh. Ha, terpakso ore panggil, kito tak dok nok pocok, tapi dio terpakso wak lah mano. Nok kijo tok leh. Kenapo pemudo dan ahli kampung tok teraso nok maye berjemaoh di masjid, sedangkan kito semuo berpakat bino masjid? Nah, sebab gapo buleh pemudo tidok nok semaye jemaoh? Sayo yakin, kalu di kampung mano pemudo tok semaye jemaoh, makno kato ore tuo tok semaye jemaoh. Nah, masih sikit lagi. Isle ni, iaitu Nabi bino, bangunkan Isle sakninyo, iaitu denge masjid. Dan Nabi bangunkan masyarakat Isle sakninyo, iaitu denge semaye. Dan Nabi bangunkan masyarakat sakni tu denge contoh telade. Ore-ore tuo sakni tu keno kuat benar wak amal ibadat. Biarkan kito ciptokan masyarakat kito. Ore panggil kito ต้องสร้างสังคม, buke สังคมสร้างเรา. Kito keno bino masyarakat. Wi jadi budayo. Kito keno budayokan semaye jemaoh. Setiap waktu ore-ore tuo penuh pakat semaye jemaoh setiap waktu. Mako pado ketiko tulah baru ore mudo-mudo yo tengok. Bilo ore mudo tengok, mako ore mudo gi masjid. Bilo ore mudo gi masjid, mako pado ketiko tu kampung telah jadi baik. Allah Subhanahu wa Taala firman, "La masjidun ussisa 'alat taqwa," sesungguhnya masjid yang dibinakan di atas takwa. "Min awwali yaumin ahaqqu an taquma fih." Pas semenjak pado hari pertamo, hok yang engkaulah wahai Nabi berhak berdiri di dalamnyo, semaye di dalamnyo. Fihi rijalun, di dalamnyo ado ore-ore lelaki. Tuhe gela ore lelaki, ore jate, ore lelaki sungguh. Yuhibbuna an yatatahharu, hok yang suko masuk masjid, membersihkan hati mereko denge mereko datang ke masjid. Wallahu yuhibbul mutahhirin. Mako Tuhe suko ore bersihkan hati. Ore hok mari-mari masjid setiap waktu, makno tu dio bersihkan hati dio, dio buat. Tuhe sebut, "Afaman assasa bunyanahu ala taqwa minallahi khairun." Nah, mako adokoh mereko yang, afaman assasa bunyanahu, mako adokoh mereko yang membangunkan, nah, bangune dio ala taqwa minallahi wa ridwan, bangun di atas takwa pado Allah dan ridwan, minta mencari keredaan pado Allah, khairun, lebih baik, amman, atau mereko, assasa bunyanahu ala syafa jurufin har, atau ore yang membangunkan di atas syafa jurufin har, di atas bira tepi lube nok rutuh. Nah, fanhara bihi fi nari jahannam, mako rutuh dale nerako jahannam. Wallahu la yahdil qaumadh dhalimin. Mako Tuhe tak akan tunjuk ore yang, kaum yang zalim. Sebab tu Kito nok buat ni keno buat contoh. Nok keno bino masyarakat, wi rama-rama pakat masjid semo. Ado gapo masjid, go to masjid. Mako pado ketiko tu ore jadi contoh. Jadi contoh, mako pado ketiko tu ore pakat gi masjid tu. Ha, bendo-bendo ni penting. Kerano gapo? Nabi ni yo tunjuk ore panggil, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Nah, iaitu sesungguhnyo ado pado Nabi saat itu, iaitu ado uswah, ado contoh, ado contoh telade yang baik bagi kamu. Nabi tunjuk dulu. Kito keno pakat tunjuk. Bilo kito pakat tunjuk, mako pado ketiko tulah ore pakat turut, insya-Allah. Jadi kade-kade tok ime sajo semaye. Ore tuo pulo apo ore sajo mari. Mako pado ketiko tu ore mudo-mudo nok tiru sapo? Ore mudo-mudo ni sebab anok kito, kalu pok tok molek, mano pulo? Neh, kalu pok tu duk takdok semaye dok apo, kito malah nok suruh. Hok mulo-mulo kito lah keno tunjuk. Neh, yo keno tunjuk dulu. Wallahu a'lam. Ni, assalamualaikum, mintak tanyo soale semaso. Apokoh berlaku di Umi Kut hari ini, napok Yahudi ado bawok bendero Yahudi limo atau ene, dan kelihate manusio dale keadae mengamuk. Mudoh-mudohe ustaz ado baco berkenae demikian. Nah, dio di Palestin ni masih cemah lagi ore panggil, dan masih tawatur. Maknonyo membimbangkan lagi sehari duo ni. Kerano hari Selaso ni dio akan belarok. Ore panggil Masiratul A'lam, istilah dio lah. Dio akan belarok, puok Yahudi ni belarok tunjuk perasae banyok lah. Khususnyo hari ni tu politik di Israel saat ni tu, Benjamin Netanyahu, hok yang telah merentoh jadi PM atau Perdana Menteri selamo 12 tahun doh, saat ni tu jatuh. Bilo jatuh ni duk karu. Dio duk karu saat ni tu pere baru ni pun sebab dio karu jugo. Hok terik ni pun dio duk karu tok habih-habih lagi. Sebab tulah, nah, bendo-bendo tu duk berlaku lagi. Duk berlaku lagi lah lebih kure tu. Nah, hari ni pun Hamas pun telah wi amare bahawo keno wi ingat sikit Israel jange sentuh. Jange buat apo-apo terhadap Al-Quds, kepado Masjid Aqsa. Ha, itulah apo sayo baco. Nah, mungkin ado kemenge semulo, insya-Allah nanti kito tengoklah. Kalu ado kemenge male esok ke gapo, kito kecek hal dunio pulo. Ha, lamo-lamo sekali deh. Oleh itu, sapo masuk sayo mohon pakat share deh. Ha, ado lagi kito ni, banyok lagi dio, ado lagi ore-ore nok tengok saat ni. Tuan Rusnani Puji deh, เปิดฟังทุกไลฟ์ ชอบมากมายเด้ มากเลย Alhamdulillah, terima kasih. ดื่มน้ำก่อนไหมบาบอ ฟังเสียงรู้สึกว่าคอแห้ง yo. Ha, jadi sayo takdok wak air, sayo mari wak reka di masjid, masjid rumoh sayo ni lah. Ha, kerano tekok duk kering sokmo deh, kito pun takdok gapo ha. Ha, lepah tu soro sayo pun biaso serok-serok doh. Neh, air pun takdok bawok, terlupo tu, kalu ado air bawok tu molek lah. Neh, cumo terlupo ore panggil, terlupo nok bawok. Salam babo Naro, memang gapo ni? อำเภอเมือง jelah. Yo, alhamdulillah. ดูวิสาก็ยังไม่แบ่งกัน แต่เราไปสะดาะเคราะห์ให้กับพ่อที่เสียนะ ผลบุญจะถึงไหม โดยพี่น้องไม่รู้ฮุกุมว่ายังไง นะ. Jadi, duit pesako takdok bagi lagi, lepah tu kito gi sedekoh dulu lagi. Apokoh hukum? Sebenarnyo, duit saat ni tu bilo tok bagi lagi, kito tok leh nok sedekoh, keno tahafuz dulu, keno pege dulu ore panggil. Sebab gapo saat ni tu? Sebab harto saat ni tu ado hukuk, ado hok ore masing-masing. Ado hok anok-anok masing-masing. Oleh itu, kalulah doh sedekoh doh, keno mitok persetujue daripado anok-anok semuo lah. Ahli pesako semuo saat ni tu mitok izin kepado semuo. Kalulah semuo saat ni tu izin, mako takdok masalah lah. Ha, pahalo tu sapa ke dok? Insya-Allah pahalo bilo kito sedekoh, kito niat sampaikan pahalo kepado ibu bapok, mako sampai insya-Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bilo dio ingat pado Siti Khadijah, dio sembelih kambing. Sembelih kambing, dio wi kaki lah, poho lah kepado ore-ore saing-saing hok dio, saing-saing Siti Khadijah. Neh, ha, lah tu. Jadi, bilo kito ingat pado ore mati tu sedekoh tak apo. Kito wi make pun tak apo. Nah, mako semuo itu sampai pahalo kepado si mati, insya-Allah, denge syarat kito niat sampaikan pahalo lah. Salam babo, ขอถามเรื่องของปาเลสไตน์ได้ไหม Kalu banyok ore dok tanyo ni nanti male esok lah. Male esok kito ake kecek tente masalah ทางโลกมุสลิม. Nah, jadi denge semaso negaro-negaro Isle dok jadi gapo lah ni. Jiko tok buleh semaye rayo nok sembelih lemu kerbau maso mano? Nah, semaye, iaitu tok buleh semaye rayo apo? Buleh semaye bato, semaye rayo ni tok syarak semaye di masjid pun. Yo sunak semaye rayo ni, semaye di rumoh pun tak apo. Nah, pah kalu yo tok wi semaye jugo, mako dikiro maso hok yang telah naik waktu saat itu, sekiro kito semaye doh siap, doh sudoh semaye, mako buleh semaye, buleh sembelih doh lah. Ha, kiro maso saat ni. Tapi kalulah kito buleh semaye, keno semaye lah. Semaye di rumoh pun tak apo, semaye di masjid pun tak apo. Insya-Allah kito berdoa lah. Buleh insya-Allah. Deh. Ha, buleh. Nok cumo ko nok wi turung ore panggil lani ni, supayo jala 23 hari ni dan di tani ni 41, sayo tak silap ko, naro pun banyok jugo hari ni. Jadi, dio sebenarnyo penyakit ni adolah hok teruk tu tak sapa 1% pun. Tapi yo ore panggil takut lom ระบบสาธารณสุข situ yo. Takut ระบบสาธารณสุข saat ni tu, nah, kesihate saat ni, sistem kesihate hospital semuo takut lom, takut tak leh caro ore terlalu banyok, itu sahajo. Sebenarnyo ore sakit di hospital, โรงพยาบาลสนาม semuo pakat dok tidur itu yo. Dah tak ado, ado berapo ore hok keno paka, tak banyok ore. Tapi penyakit ni, yo duo perkaro. Satu takut, apo ni, sistem kesihate hospital apo semuo takut tak mampu muat ore yang sakit. Yang keduo puloknyo, yo jakit cepat. Itu sajo. Nah, yo jakit cepat sangat. Ore dio jakit ni sega-sega. Nah. Ha. Jadi sayo ni, sayo pocok doh lah, sayo pocok nok gi Mekoh. Nah, pah tu Mekoh ni napok supo ngan tok leh jadi di Saudi tu, telah isytihar pulok. Baru ni isytihar kato buko. Nah, ore hata namo negeri Syiah ni lebih kure ado 300 ore, setel kapa nok gi. Pah tu, tibo-tibo napok semale tu, tubik berito lain pulok. Nah, Saudi isytihar semulo kato, kerano Covid ni masih banyok, yo takut jadi merebak kuat sangat di negeri dio. Nah, ha, itulah. Jadi bilo kito pocok, nah, sayo pocok AstraZeneca, nah, Zeneca. Jadi, tak dok raso apo, ngatuk sikit-sikit. Nah, ha, itulah. Mitok babo nasihat ore yang sudoh berbule-bule tidok tego denge warisnyo. Allahu Akbar. Nah. Nah. Ni hok Tuhe sebut dale Qure ke? Tuhe sebut lah anu. الذين ينقضون عهد, apo ni? عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. الذين ينقضون عهد الله, ore-ore yang putuh janji Tuhe, من بعد ميثاقه, selepah daripado janji. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. Dan ore hok putuh bare hok Tuhe suruh, أن يوصل, bahawo dio hubung silaturahim. Nah, ore ni berat. Ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "لا يدخل الجنة قاطع رحم." Nah, tidok masuk syurgo ore yang memutuske silaturahim. Tak dok baik adik-beradik, tak tego. Dan ore hok tak tego 3 hari, nah, mako ore tu tidok bahu syurgo. Sebab tu, kito di hari ni, nah, kito keno insaf bendo ni. Tak dok buleh faedoh apo sekali. Tak dok jadi kebaike sikit hapuk tok tego denge adik-beradik ni. Bahke umur panje, muroh rezeki denge kito hubung silaturahim. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "من سره," sapo hok suko, "أن يبسط له," bahawo dilimpohke kepadonyo, "في رزقه," pado rezekinyo, diluaske rezekinyo, وينسأ له في أثره, dan dilanjutke umurnyo, فليصل رحمه, mako nak hubung silaturahim. Dan seore sahabat Nabi tanyo sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, Rasulullah, أخبرني بكل شيء. Ceritolah pado aku denge tiap-tiap perkaro, إذا عملته, apabilo aku amalkannyo, دخلت الجنة, aku buleh masuk syurgo." قال, Nabi kato, "أفش السلام, wi sale, وأطعم الطعام, wi make ko ore, وصل الأرحام, hubung silaturahim." Lepah tu pulo, "وصل بالليل والناس نيام." Lepah tu semaye male dale keadae ore pakat tido belako, "تدخل الجنة بسلام. Kau ake masuk syurgo denge selamat." Nah, ha, itulah. Tu nok oyak kato, kito sakni tu, nah, bilo kito turut perintah Allah Subhanahu Wa Taala, hubung silaturahim, buleh pahalo, buleh gapo. Adik-beradik banyok, ore hok baik nge ore gapo semuo ni. Allah, banyoknyo lah rezeki semuo sakni tu jadi kemudahe hidup, jadi sene di atah dunio sakni. Sebab tu kito ni keno hubung silaturahim. والذي تساءلون به والأرحام. Tuhe supoh ke? Nah, والأرحام. Dan ore hok hubung silaturahim. ذوي الأرحام tok leh wak putuh. Ha, hubung silaturahim tu jange lah, insya-Allah. Assalamualaikum babo, betul ko kito gi berubak tok bomo bue sehe denge caro halau jin masuk dale boto? Ambik jin masuk dale boto. Sayo ni tok tahulah bab ni deh. Sebenarnyo, apo ni, kito tok pasti. Tapi kito wallahu a'lam lah. Sayo tok tahu bab ni kerano kito tok tahu, bab kito pun takdok mengaji hal ni. Nah. Ore panggil makhluk haluh, jin ni makhluk haluh. Tok soh peduli pado dio lah. Jadi, sehe ni, kito tok se wi keno sehe, ore panggil. Iaitu kito tok soh pado mulo kepado syaitan jin. Tok soh ado hubunge nge dio gapo. Nafsi-nafsi, dio-dio, kito-kito. Bilo kito takdok ado perasae tu, dio tok ake mari, tok ake peduli pado kito. Nah, إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. Sesungguhnyo hambo aku, Tuhe kato, tidok ado di atah kau iblih menguasai di atas mereko. Nah, melainke ore yang turut engkau, iaitu ore menyeleweng pado jale Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ha, sebab tu bendo ni sayo tok pasti, tok tahulah. Nok keno beringak belako ni, bendo-bendo lah ni. Bacok Kelate clear yo. จะขโมยยังไงคะ บาบอ กระเป๋าเงินอยู่ติดกับตัวเสมอ เวลานอนก็อยู่บนหัวนอน Nah. Ha, nok ambik, buke curi, yo bange ambik yo tok tahu. Curi tok leh doh, kito ambik yo tok tahu. Ha, kerano gapo bare curi-curi ni hok demo ni, hok kito. Ha, kerano buleh kato hok kito, kerano wajib di atah dio saro kito. Bini sakni tu. Lepah tu dio kato duk atah palo semato, kecek molek tok apo, insya-Allah deh. Yo buleh jadi kito tu tok keno caro tu. Kalu kito sakni tu kecek molek wi keno caro, duk raso takdok payoh bendo tu, dio ake wi, insya-Allah. Doa-doa banyok deh. Ha, buleh kito keno soba, kade-kade yo buke selalu dok. Ha, yo buke selalu, kade-kade ore ni lepah ado tu lamo, yo koma jadi molek, yo gapo. Nok jadi pok tu lamo doh. Ore takdok anok duo tigo ore, tok jadi pok lagi, duk jadi أنانية, เห็นแก่ตัว atau bang keakuan. Nah, ha, duk raso supo nge kito mulo-mulo buleh anok ke, anok teriok tu bose ke. Mako supo tu jugo kito takdok jadi pok molek lagi. Supo tu jugo baru-baru bini kade-kade tu masih duk kupik lagi. Tunggu maso sikit, insya-Allah. Keno wi sepahame, kecek molek tu tok apolah. Yo ore ni yo gini, yo شح. شح ni tu kedekut. Kedekut sakni tu sebab yo ore kedekut ni buke kedekut nge ore, yo sendiri yo kedekut. Yo kedekut nok make, yo suko حب التملك, suko milik. Suko tengok duit yo banyok, banyok yo tok ake tok apo. Deh, berak sungguh hok ni ore panggil dunio ni. Deh, حب الدنيا, kasih dunio telajok. Padahal duit ni kalu kito tok guno yo tok masuk. Yo supo nge air rezeki ni. Rezeki supo nge air. Dan Tuhe sebut meme, sebut rezeki-rezeki ni air. وأنزل من السماء ماء. Nah, فأخرج به. Tuhe sebut, الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Mako jadi rezeki ke ai, ai ni rezeki. Bilo ai sakni tu jadi rezeki, mako dio, kalulah kito tok wak tubik gi guno dio, mako ai lain tok masuk. Terus dio tu iyolah. Duk kacang kupik wak apo doh, kade-kade kupik, anok jadi sakik. Lepah tu jadi tu. Caping tu, caping dio ado bendo caping bilo Tuhe. Kerano dio duk taruh duit sakni tu. Assalamualaikum Ustaz dari Kuala Terengganu. Malaysia masuk banyok ni, terimo kasih lah. Assalamualaikum, selamat malam Ustaz. Sayo setahun lebih doh tok jumpo dengan anok di Patani, Ustaz. Rindu sangat dengan ilmu-ilmu anok-anok sano. Ustaz doake kami, Ustaz, buleh berjumpo dengan anok-anok dan keluargo, insya-Allah lah. Lah ini tok lamo, insya-Allah, selepah daripado dio pocok vaksin dale 70%, kalu Thailand ni pocok 70%, Malaysia pocok 70%, mako dio ake buko. Dio ake buko lah, insya-Allah buleh kelik, buleh gi mari lah. Nah, bahaso dio, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Hok Tuhe sebuk ke, telah zohe timbul maksiat di darat dan di laut. Mako Tuhe uji kepado mereko dengan sebab mereko duk buat maksiat sakni nok wi raso, nok wi mereko raso. Nah, jadi fasad banyok. Fawahish. Nah, maksiat, doso, zina lah, mace-mace. Mako Tuhe dendo. Tuhe dendo lah. Dio dendo keno belako, tok kiro. Nah, kerano pakat duk degil belako, tokse turut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Tuhe kato ore tunjuk, turut petunjuk aku, mako dio tok ake jadi celako. Dan dio ake, nah, tok ake sesat dan tok celako. Ni kito celako lah, kalu ni. Duk keno penyakit gitu gini ni. Sebab itulah jadi susoh habih. Susoh sakni tu kerano ado segolonge pado manusio hok yang buat fasad. Nah, tok semaye lah, banyok mace-mace. Mako pado ketiko tu, Tuhe ujike. Kito ore berime ni keno soba lah. Tuhe sebut, لنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Tuhe ake uji kito dengan kekurange daripado diri kito, harto kito, tubuh bade kito sakit deme, dan buoh harto kito semuolah. Nah, وبشر الصابرين, hendaklah wi berito baik kepado ore soba, الذين إذا أصابتهم مصيبة, ore apabilo dio keno balo, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Dio kato kito ni milik Tuhe dan kito ake kembali pado Allah. Tuhe kato, أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. Dan mereko itu, di atah mereko itu, selawat pado Tuhe. Nah, dan rahmah Allah, وأولئك هم المهتدون, dan mereko itu ore dapat petunjuk. Ore ake dapat petunjuk. Sebab tu, nah, ore yang meme betul-betul dio soba lah, insya-Allah. Dio soba ni beruntung ke soba. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Empat perkaro Tuhe suruh. Ya, wahai ore berime, hendaklah soba. Nah, dan hendaklah kito samo-samo soba. Anok pun soba, pok pun soba, dah cukup jupo ke? Pakat-pakat soba. Dah tetap di atah kebenare. Yang akhir kalinyo iaitu takut Tuhe. Mako ore ado empat perkaro ni beruntung. لعلكم تفلحون, supayo kamu beruntung, Tuhe sebut situ. Salam Abo Sedikit, soale dari sayo iaitu hute dadoh, adokoh wajib baya? Dan jiko wajib bayarnyo dengan hargo, nah, telah lepah atau hargo sekarang, atau dapat bayar dengan bendo yang lain? Nah, hute gapo dadoh ni bendo yang haram. Bilo bendo yang haram, kito nok beli dio pun tok leh, kito nok make dio pun tok leh, kito nok wak tu dio pun tok leh, konsumo dio tok leh belako. Kalu kito baya samo dengan kito sakni gi beli dio, mako tidok lagi. Tidok ado. Bendo ni bendo yang haram. يا أيها الذين آمنوا, wahai ore berime, إنما الخمر والميسر, sesungguhnyo arok, nah, dan judi, والأنصاب, dan berhalo, والأزلام, nengok, nah, رجس من عمل الشيطان. Itu tu ialah bendo yang cemar, hok diamal oleh syaitan. فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Maka hendaklah jauh. Bendo-bendo ni bendo haram. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما أو لحم خنزير وما أهل به لغير الله. Nah. Nah, Tuhe sebut bendo-bendo hare ke? Bendo-bendo hare semuo ni kito takdok buleh nok tu gapo bendo hare. Nah, jauhkanlah. Apokoh hukum kito kerjo lamo 30 tahun, satu hari toke buat rumoh bagi kami duduk, tibo-tibo toke bagi zakat kepado kami untuk bino rumoh kami duduk. Rumoh itu untuk kami tupe duduk kan. Nah. Apokoh hukum kito kerjo lamo 30 tahun, satu hari toke buat rumoh bagi kami duduk. Tibo-tibo toke bagi zakat kepado kami untuk bino rumoh kami duduk. Rumoh itu untuk kami tupe duduk kan. Neh. Ha, ni sayo tok pehe deh Rina. Jadi maknonyo kito pehenyo gini deh. Kito duk kerjo lamo, mako toke pun wak rumoh sani. Bilo wak rumoh sani, yo wi duit zakat. Duit zakat sani tu, yo kiro kato ambik duit zakat sani lah baya pado kito rego rumoh, kito raso gitu doh. Neh. Ha, sayo raso gitu, kalu betul gak betul lah. Jadi, toke nok cabut lah rego dio wak rumoh ni tu, ambik di atah zakat kito. Bendo ni tok jadi. Kerano gapo? Kerano toke dio takdok berkete nge kito. Dio ketiko dio buat, kalu dio nok cabut zakat daripado kito, bendo tu pun doh khilaf ulama. Nok cabut zakat hute sakni tu ado khilaf ulama. Deh, kato setengohnyo buleh cabut lah. Deh, kato setengohnyo tok leh cabut, keno seroh dio dulu, wi dio baya. Pah tu, hok pesen ning kito napok lah. Jadi toke tekoh yo wak rumoh dulu, yo takdok janji apo nge kito. Takdok kato, tak apo kito nok wak rumoh, pah tu, lepah tu kito baya, keno baya lah. Ado bilo pun ikut. Buat kato ado zakat tu tak apo, pakai duit zakat ni jadi baya. Mako bendo tu takdok leh uqud, nok potong zakat tok leh. Neh. Ha, pah tu kalu yo nok wi zakat pado kito tak apo. Nah, yo kato rumoh tu sebenarnyo takdok wak wi dok, yo kato wak wi sakni wak wi te. Ha, tu yo keno yo betul nge Tuhe lah, tu kito tok pasti apo maksud dio tu sebenarnyo, wallahu a'lam lah. Sebab tu kito ni ore berime kepado Allah. Bilo kito nok wak gapo, tok kiro gapo, keno jelah. Hal-hal berhute gapo semuo ni Tuhe, يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه فليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. Jadi Tuhe suruh tulih. Suruh tulih bilo berhute. Deh. Ni takdok tando apo sekare, khabar-khabar nok cabut atau tak apo, duit ado zakat, dio pakai potong zakat. Wallahu a'lam. Deh, bendo-bendo gini ni kito ni ore berime tok leh main bendo-bendo gini ni. Deh. Ha, tu sayo tok pasti ni. Cubo tulih semulo lah maksud betul ke dok. Kito, kain kito keno daroh. Kemudie kito basuh-basuh tok tubik. Neh, basuh doh, basuh tok tubik. Ha, dio basuh tok tubik doh, tak apo doh. Takdok masalah doh. Itu ore panggil yo doh tubik habih doh. Tapi yo lekak kese yo panggil bekah yo, kuning ke apo sajo, mako bilo kito basuh takdok gapo doh. Neh. Ha, tu. Yo takdok dok keno dok guting bue dok lah. Yo basuh doh tapi yo jenih lekak kese ado bekah ore panggil. Mako itu, ha, yo cuci doh bilo kito basuh, kito gonyoh semuo doh. Neh. Ado ore mau tanyo, iaitu apo hukum ore hok buat karuk denge benate? Neh. Atau main denge benate lah. Ado ore mau tanyo kemare lagi, sayo nok jawab ni. Main denge benate, apo hukum? Nah, mako hok ni tu minal kabair, daripado doso besa. Tuhe kato, "ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن." Jange hampe bendo-bendo karuk, bendo-bendo jahat, doso-doso besa. Bendo-bendo zohe dan hok yang batin hok ore tok tahu. Semuo sakni tu wajib keno jauhke. Ore yang main nge benate, maknonyo gi Buat karuk ngan benate lah, berzina ngan benate ore panggil. Mako khilaf ulamo hukum dio, kato setengohnyo hukum dio keno rote supo ngan ore berzina tu. Neh. Dan kato setengohnyo, iaitu keno takzir. Keno takzir ni, tengok imam lah. Hakim tu nok wak putuse, nok penjaro ke gapo, terseroh lah. Pah tu benate sakni tu keno bunuh. Neh. Tu kerano, tu kato setengoh lah. Kerano benate yang dibuat bendo tu ke. Itu ado ore tanyo kemare lagi lah. Nah, ni mami คนเดิม alhamdulillah ได้รับชมเกือบทุกวัน alhamdulillah setakat ni. Kito pun takdok gi ke mano lah. Duk ngajar rumoh, mugo Covid cidok ke takdok maso jugok. Tapi lah ni pagi pete, pagi pete pun wak kebaike. Takdok roh nok wak gapo, kito mengajar lah. Puok kito pun pagi-pagi takdok buleh gi mano kade-kade. Ni salam, อยากถามว่า บาบอ เปิดร้านอาหารที่มาเลเซีย kito buko keda Malaysia, อยากถามว่า คิดซะกาต nego แบบไหนครับ ช่วยอธิบายให้ละเอียดหน่อยครับ Kito buko keda make di Malaysia, kito nok kiro zakak balah mano? Zakak ni iaitu kito kiro zakak nego. Deh. Kito kiro zakak nego. Mako zakak nego sakni tu, iaitu bilo nego jua nasi, maknonyo duit kito kiro duit hok kito sipe. Duit hok kito sipe lebih daripado kito guno make semuo, hari hok yang wajib zakak. Iaitu kito keno kiro turuk bule Isle. Setahun, yo syarat keluar zakak nego, iaitu sapa nisab denge sapa haul. Sapa haul, sapa setahun, kito kiro awal tahun kito mula pado bule berapo. Nah, kalu kito bule Muharram, mako sapa bule Muharram lah. Bilo sapa bule Muharram, hari yang kito mulo nego sakni, mako sapa situ setahun, nah, selepah esok tu sehari, mako hari itulah duit ado berapo daripado hasil nego kito. Kemudie, hari tu kito keno tengok bare dale keda tu ado gapo katik, daging ado berapo. Deh, lobok, gubih lah. Bendo-bendo hok kito guno untuk masok sakni tu, rego dio ado berapo gitu. Kalu ado contohnyo hari tu kito order bare dale 10 atau 1,000 ringgit, mako duit kito ado 20,000, deh, 20,000 RM, 20,000 ringgit, capur denge 1,000 dio 21,000 RM, mako wajib kito keno keluar, iaitu 520. Nah, apo ni, 520. Nah, 25 ringgit. Ha, gitu. Pasal itu deh. Ha, itulah. Yo keno keluar gitulah. Mugo gok yo 10 sakni, 1,000 ringgit sakni kito bagi 10. Yo 100 riyal, bagi 25. Bagi pak. Denge capur nge hok 20,000 sakni tu gok. Iaitu 500 riyal. Ha, 500 ringgit. Tu caro mudoh sajo. Kiro zakak nego make, jua keda lah tu lah. Jua makene tu gitu. Deh, keluarlah zakak. Allah Subhanahu wa Taala firman, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ore berime, "anfiqu mimma," apo ni? "Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum." Hendaklah kito keluarkan daripado usaho baik kito. "Wa mimma akhrajna lakum minal ard," dan bare hok keluar pado hasil bumi. "Wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi akhidhihi illa an tughmidu fih, wa'lamu annallaha ghaniyyun hamid." Dan jange kito beri zakak bendo yang kito sendiri pun tok ingin bendo tu. Kito pun tokse, jange dok wi, wi molek. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Keno wi bare kito saye. Deh, wi bare hok molek kito keluar zakak. Jange. Deh, maknonyo, kalu bare, ado pun kalu duit gak, keno keluar duitnyo tu lah. Dan ore hok keluar zakak ni, insya-Allah tok ake kure harto yo. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Ma naqasa malu abdin min sadaqah." Tidok kure harto seore dari kerano sedekoh. "Wala zulima abdun mazlamah fa sabar illa zadahullahu izza." Takdok sore hok keno zalim mako dio sabar, melainke Tuhe tamoh dio mulio. "Wala fataha abdun baba mas'alah." Tidok ado sore hok buko pitu mitok hok ore, "illa fatahallahu alaihi baba faqr." Melainke Tuhe buko di atasnyo pitu sesok, pitu miskin. Dan sebab tu, kito keluarkanlah zakat, insya-Allah. Deh. Ha, itulah sajo. Assalamualaikum warahmatullahi. Pujuk terang. Yo, terimo kasih. Ha, jelah terang deh. Assalamualaikum. Anak saya menyusu cucu angkat saya. Bagaimanakah adik-beradiknya jatuh wuduk dengan saya? Minta baba huraikan, banyak orang tak faham. Ha, gini. Pertamo kito keno ingat, ma yahrumu, bareh yang hare bin nasab, dengan sebab titih bareh. Yahrumu bir radha', maka hare jugo dengan menyusu. Ore hok yang haram nikoh ngan kito, dan ore hok tak jatuh air semaye ngan kito, hok buleh buko aurah dengan kito, nah, iaitu ado 13 ore. Dan furuk-furuknyo lah, cawange pado tu lah, pado tu gak Tuhe sebut 13. Lepah tu furuk pado tu lah. Allah Subhanahu wa Taala firman, nah, "Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila." Janganlah kamu nikoh ore hok dinikoh oleh bapok kamu. Pertamonyo, mok tiri kito. Tak buleh jugo kito nikoh. Sebab tu Tuhe sebut, hurrimat alaikum, diharam ke atas kamu, ummahatukum, mok-mok kamu, mok kito, hare di atas kito, wa banatukum, anok kito. Nah, wa akhawatukum, adik kakok perempue kito. Wa banatul akh, wa ammatukum, mok sedaro kito sebeloh bapok. Wa khalatukum, limo. Dan mok sedaro sebeloh mok. Wa banatul akh, dan anok saudaro sebeloh lelaki. Wa banatul ukht, anok saudaro sebeloh perempuan. Wa ummahatukum allati arda'nakum, dan mok menyusu kamu. Wa akhawatukum minar radha'ah, dan saudaro menyusu kamu. Wa ummahatu nisaikum, dan mok atau ibu mertua kamu. Nah, wa rabaibukum allati fi hujurikum, dan anok tiri hok yang duk dale rumoh kamu sakni. Min nisaikum allati dakhaltum bihinna, daripado isteri-isteri kamu yang kamu telah setubuh jimok dio. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Kalu dio tak ado jimok lagi, mako tak apo. Buleh nikoh dengan anok dio. Doh tak jadi mahram lagi. Wa halailu abnaikum alladzina min aslabikum, dan menantu kamu. Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Dan bahawa kamu hipung duo beradik, kito nikoh ambik duo ore tak leh jugo. Nah, innallaha kana ghafurar rahima. Sesungguhnyo Allah Taala Maha Pengapun. Tuhe sebut Maha Pengasih. Jadi, wa ummahatukum allati arda'nakum, mok menyusu. Mok menyusu sakni tu, yo hare supo kito gi menyusu, supo ngan anok bena sebeloh tu. Yo gi menyusu dengan cucu. Dio gi menyusu, anak saya menyusu cucu angkat. Nah, dio gi menyusu, anok kito sakni tu menyusu dio. Bilo anok kito gi menyusu dio, jadi anok dio. Anok kito tu jadi, budok hok menyusu jadi anok dio. Bilo jadi anok dio, anok dio tu anok kito. Mako pado ketiko tu, dio tu, budok hok menyusu sakni tu, kito sebagai tok dio, datuk dio, samo dengan anok hok cucu sebenar kito. Nah, kerano dio nyusu susu anok kito. Dan anok-anok kito semuo tu jadi mok saudaro dio atau pok saudaro dio. Dan anok kito, nah, anok kepado anok kito tadi jadi adik-beradik dio. Semuo itu haram nikoh ngan dio belako. Cumo anok menyusu sakni tu, walaupun haram, tapi tak buleh make pesako. Yo tak buleh jadi wali. Di segi hukumnyo, yo tak buleh nikoh dan dio tak jatuh air semaye dan aurah dionyo, iaitu pusat sapa lutut lah dengan mok pok menyusu dio sakni. Ha, itulah sahajo dah anok menyusu. Kalulah tak pehe lagi, tulis sekali lagi, insya-Allah saya huraikan. ผู้กักตัวของหมู่บ้านทุกคน ปลอดภัยได้กลับอยู่บ้าน ไม่มีใครติดเชื้อค่ะ Ha, ni kato ore di kapung dio ni, nah, semuo hok duk กักตัว, duk kurung kerano takut penyakit Covid ni, tak dok piyo lekak sore habuk. Alhamdulillah lah. Dah, alhamdulillah. Dio ore panggil dio penyakit takuk telajok ore panggil. Nah, penyakit telajok, takuk telajok. Kade-kade bomo ni pun masalah jugo, jadi takuk telajok. Dan hok sayo duk dengar ni kade-kade duk keno dio. Sepatutnyo kalu dio sampat atau dio jupo denge ore hok jakit sakni tu, 14 hari tak kese, mako dikiroke kato ore sakni tu doh habih doh. Kalu tak dok, neh. Tapi hok hari ni duk jadinyo, contoh, yo lepah daripado budok sakni bomo baru tahu kato, neh, atau pihok kesihate baru tahu kato yo gi saing nge ore, jupo nge ore hok lekak tu, lepah tu seminggu doh. Lepah doh seminggu sakni tu, marilah swab. Neh, pekso kato lekak tak lekak. Bilo pekso keno kak 14 hari, jadi capur nge seminggu hok sebelum doh tu jadi 20 hari lebih. Sebenarnyo, dio dale maso 14 hari selepah daripado dio tepuh nge budok tu, atau dio duk kali budok tu. Hok ni ore duk jadi masalah ni. Jadi lamo telajok ore panggil. Lepah tu kade-kade ore pekso doh tak napok ni, suruh kak lagi. Ini masalah. Allahu a'lam lah. Yo บ้านเราติดเชื้อมากเลย Yo, rumoh dio lekak banyok. Di mano sayo tak pasti ilmu. Teman Sejati, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amin. Buleh jelaske betul ko syarikat Baitul Mal Rajo Melayu, dio kato nok tulung ore buat haji, dio kutip duit 1,700 ore untuk jadi ahli dio. Ini tu bohong sajo. Neh, jange percayo. Alhamdulillah. Bendo-bendo ni bohong sajo lah. Ni ore-ore ni 18 มงกุฎ atau ore-ore jenih nok menipu ni banyok benar lah ni. Kito ore Taning kito keno cerdik. Neh. Fatoni, fatoni tu makno fatonoh, ore bijok, ore cerdik. Lepah tu bendo duk keno tipu banyok ni. Ore-ore nok tipu mari kito percayo belako, pakat nok kayo cepat. Mako bendo-bendo ni tok soh percayo lah. Tok soh percayo. Ha, tu. Saloh jatuh syirik jugok ko babo kalu kito cayo kayu koko atau kayu apo-apo ado kelebihe? Mace mano kalu kito percayo atah dasar Allah ciptoke sesuatu ado khasiat, mace kito sakit, kito cari ubat. Neh, kito cayo kato kayu koko atau kayu apo-apo ado kelebihe. Ado kelebihe di segi ubat, di segi gapo, tak apo, itu asbab yang jelah. Tapi kalu kito percayo kato bendo tu, nah, buleh sembuh penyakit lah denge tanpo ado asbab, tidok denge rebuh atau tidok denge apo, semato-mato tak ado asbab, mako itulah bahayo ke. Umat Nabi Isa alaihissalam, maso Nabi Isa ni, iaitu sebab gapo buleh cayo kato jadi Tuhe? Nah, وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. Ha, Tuhe tanyo, adokoh betul ko duk kato ore sakni tu? Nah. Adokoh betul duk kato ko ore, suruh semboh kato jadi Tuhe ni? Sebab gapo buleh maso tu pakat duk kato Nabi Isa jadi Tuhe? Sebab Nabi Isa ni, neh, sapuh itu, sapuh. Neh, bala hinggo bala. Panggil ore bisu kecek, mako buleh kecek. Mako Tuhe ujike maso tu. Uji dale keadae tak ado sebab. Teruh lalu doh. Mako buat wi ore maso tu sakni tu iktikad jadi Tuhe tu. Dio bendo-bendo gini tu bahayo, kito napok jelah. Napok jelah lah. Nah, dale Isle tu pun suruh amat-amati lah. Dio tak supo kito baco Quran, kito siuk denge ayat, kerano ini kito masih ingat Tuhe lagi hok tu. Doh kito tentu kito yakin doh kato ini ayat Tuhe. Mako kito yakin pado ketiko tu kato Tuhe yang sembuh. Doh, dan Tuhe lah buat wi kesenyo. Kerano kito baco ayat yo. Tapi kalu kito gi duk main bendo lain, nah, contohnyo kayu kokak ko apo. Nah, Ha, kayu koko pulok, kayu kokak doh. Kayu kokak kito percayo bendo tu, bendo ni tu risiko nok jadi syirik tu tinggi bena lah. Nah, ha, kerano ore ni percayo sungguh. Kito tengok ore awam, ore biaso ni percayo sungguh dio. Oh, jadi ni kokak ni sapa ke dio paka. Dio yakin ke bendo tu kade-kade. Mako dale Isle ni kito keno pehe kato, dale Isle ni dio Tuhe suruh kito hidup ni nok wi kito duk hubung nge Tuhe. Maqasid, tujue hok yang sebenar, nok wi kito hubung nge Tuhe, nok wi kito direct denge Tuhe. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepado Engkau kami semboh dan kami jugo mitok tulung. Dan Tuhe nok wi kito berdoa kepado Dio sokmo. Duk terikat nge Dio sokmo. Qul ud'ullaha awid'ur rahman, ayyam ma tad'u falahul asmaul husna. Suruh berdoa pado Allah Tuhe, namo Allah atau Tuhe Rahman. Dan Tuhe suruh apo ni, kito ni ado gapo saat itu, mitok Dio yo. Nah, dan nok wi manusio ado terikat denge Tuhe, ado hubunge denge Allah Subhanahu Wa Taala sokmo. Ha, bendo tu, tu maqasid apo panggil tujue. Nah, ha, tujue atau hikmah. Sebab itulah, ha, ani'budullah dah sebut ke, wattaquhu wa ati'un. Ani'budullah, semboh Tuhe. Dan takut pado Allah Subhanahu Wa Taala. Nok wi kito duk ingat Tuhe sokmo. Tok semestinyo kito duk keno duk bawok bendo-bendo lah ni. Ha, kito berdoa pado Allah dan kito mitok Tuhe. Nah, kokak ni ore bapo ore yo hok akidoh dio tu ore ngaji bapo ore yo. Sebab itulah ore hok nok pege ado khasiat. Bendo ado khasiat saat ni tu, buleh wak menahan ke gitu gini tu. Nah, bendo tu tu risiko nok timbul, nok jadi rusok ore tu tinggi nah. Kito keno ingat situ. Nah, walaupun kito kato denge izin Allah contohnyo, mako itu pun, peluwe nok gi jadi rusok ke, nok gi terikat ke bendo tu akhir sekali. Jadi terikat ke bendo tu. Sedangke Tuhe sebut, fa aqimus salah wa atuz zakah wa'tasimu billah. Suruh kito bergatung nge Tuhe. Pege nge Tuhe. Wa'tasimu billah. Suruh bergatung nge Tuhe. Dan ado Tuhe sebut, wa ala rabbihim yatawakkalun. Dan kito tawakal pado Allah. Bergatung Tuhe terus. Apo sajo sakit deme kito seroh pado Allah bulat-bulat. Mako itu yang asahnyo, tu hok dasar asalnyo gitu. Sebab itulah, Tuhe nok wi kito berdoa sokmo, bangun male, Allah lebih pado kokak 1000 tu. Bangun male berdoa pado Allah. Nah, menajat pado Allah setiap male, setiap male, setiap male. Tuhe akan memberi kepado kito denge tidok kiro-kiro. Kalu nok rezeki, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Tuhe akan buko pitu rezeki luah. Nah, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Kalu kito nok menjauhkan daripado segalo penyakit, seperti jugo kito berdoa kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, Tuhe duk wi sihat kito lamo ni deh. Apo yo tok buleh wi kito ni tu sihat? Deh, pasal gapo kito duk terikat nge bendo-bendo gini? Deh, wallahu a'lam. Sayo nok tanyo, tok denge cucu tok cakap denge sebab cucu gi, nah, kelo denge kawan, kawan pah balik lewat sampai tok cakap sampai hari ini. Seminggu doh. Cucu tegur setiap hari pah lamo. Deh, bilo cucu saat ni tak apolah. Cucu ni kito keno gi mengenoh kepado tok kito. Wakhfid janahadz dzulli minar rahmah. Tuhe sebut. Wakhfid janahadz dzulli minar rahmah. Tuhe sebut ke, iaitu, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidaini ihsana, imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma. Sila ni. Wakhfid lahuma janahadz dzulli minar rahmah. Mako kito renoh diri. Wajib di atah anok dan cucu semuo ni renoh diri kepado ibu bapok. Deh, tok dio samo denge pok. Wakhfid lahuma janahadz dzulli minar rahmah. Tunjuk rahmah, tunjuk renoh diri kepado dio dan tunjuk kito saat ni haloh kepado dio. Allah, doh buleh pahalo. Ha, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Tak apo dio tak dok tegur kito 2-3 hari, biar yo deh. Kito masuk cakap denge dio lah deh. Ha, masuk kito tegur dio, minto maah pado dio, insya-Allah. Dio murih ibu bapok ni tak dok nok zalim kito. Dio nok murih saat ni tu murih kerano dio nok supayo kito kemudie hari tu keno royak dio. Pah tu hok kiring masuk ke apo ni ดาว deh, bite tu, terimo kasih lah, wi bite ni. Alhamdulillah boleh jumpo dengan ustaz, kami sentiaso dengar live ustaz. Teringat pulok maso belajar kat sano. Muhammad Qazafi. Oh, Muhammad Qazafi, alhamdulillah. Khuzaimah yo, terimo kasih Qazafi deh. Insya-Allah tego-tego deh. Tag apo ni masuk dale Facebook insya-Allah. Ni dok lamo Terengganu. Deh, dulu pernoh duk rumoh sayo ni. Allah, dan alhamdulillah dengan sebab ado Facebook ni banyok manfaat. Deh, banyok manfaat. Itulah alhamdulillah. Apo hukum pecoh maso sujud, ado daroh sikit, terimo kasih babo. Apo hukum, hukum apo tu? Tulih cerak. Dengar tiap-tiap hari dan malam, yo, alhamdulillah, pagi lah, pagi sayo dok buat. Bagaimano caro duduk rumoh mertuo suami atau rumoh mertuo isteri? Bagaimano caro duduk rumoh mertuo suami atau rumoh mertuo isteri? Sebenarnyo apabilo kito ni berumoh doh, hendaklah kito duk suku lah, duk asing deh. Duduk rumoh tok tuo ni, ore tuo yo mace-mace gitulah, gining lah. Takut timbul masalah, dan banyok timbul masalah deh. Tok tuo dengan menatu ni masalah banyok. Deh, kito duduk suku, kito kelik lamo-lamo sekali, itu yo kasih, yo lebih saye. Pah tu kalu kito nok duk jugok sano tu, keno jagolah, keno jago hati dio. Pah tu ore tuo ni tok suko suruh. Bilo tok suko suruh, kito nok keno turun buat, turun gapo. Tapi kito duk ngan dio ni tok molek mano kito tok jadi khusus. Deh, ส่วนตัว takdok. Mano kito duk jadi sekali ngan dio, dio susoh sikit lah. Deh, oleh itu nasihat, cari rumoh suku, pakat duduk sewo tak apo. Deh, menanok suku, make suku, tak apo, insya-Allah. Tu Sultan Maz, deh. Tu terimo kasih kirimke bintang. Tok tuo tiri tok ไม่น้ำละหมาด กับ natu tiri. Deh. Tok tuo tiri. Tok tuo tiri ni kito nikoh dengan sore. Deh, kito tino contohnyo nikoh dengan sore lelaki. Sore lelaki saat itu dio ado mok dio dan ayoh-ayoh dio. Tibo-tibo ayoh dio mati. Bilo ayoh mati, mok dio gi belaki, nikoh dengan sore lelaki. Mako ore lelaki saat ni mari duduk di rumoh tu. Bilo mari duduk rumoh tu saat ni, jadi tok tuo tiri ore panggil. Mako tok tuo tiri ni tidok keno mengeno dengan kito. Jatuhnyo wuduk. Kito tok buleh tengok aurah dio. Nah, ha, tu. Dio tidok keno mengeno dengan kito. Itu sahajo dah. Ha, dio kerano dio buke mok tiri kito. Nah, tapi dio mok tiri atau pok tiri kepado suami kito. Mako dio tok keno keno dengan kito. Dio dengan pok, dengan anok tiri dio sahajo. Adopun natu tidok. Habih kat tu sahajo. Namo Balqis ni makno apo? Balqis, Balqis ni rajo, namo rajo, sore rajo ke? Neh, maso Nabi Sulaiman gitu ke? Babo, buleh tok kito make kuk tange apo masjid, wassalam. Tok pehe tu deh. Tulih molek sikit, ha? Kuk tange. Tok pehe tu. Salam abo, ถามถึง วันรายอ haji hari poso sunat kito cak berayo dale pika masjid buleh dok? Kito nok takbir hari rayo haji ni buleh dok? Insya-Allah buleh, ha. Kalu tok leh pun duk ju kito hari rayo dok kato gapo gi yo takbir dak apo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir yo, insya-Allah tak apo buleh, insya-Allah. Ilmu Teman Sejati ni kato rumoh dio banyok Covid lekaknyo deh. Tapi takdok sakit mati sore habuk, dok sega-sega dok sakit tu pun keno. เอาเงินกู้เพื่อการเรียนได้ไหม Kito Ku duit, kito berete duit untuk ngaji buleh dok? Hei, berete ni buleh mano-mano pun. Hok tok lehnyo kito berete ado ribo tu sajo. Deh, berete ni buleh. Tuhe sebut, "Ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh." Suruh berete, buleh berete ke ore ni. Ha. Lepah tu, hok tok leh je berete tak ado ribo. Bilo kito ambik ado ribo, ribo ni tok buleh. Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum, la ta'kulur riba ad'afan mudha'afah, wattaqullaha la'allakum tuflihun. Jange make ribo. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "La'anallahu akilar riba." Tuhe laknak ore make ribo, wa katibah, penulih ribo, wa syahidai, duo saksi ribo. Mako semuo Tuhe laknak belako. Oleh itu kito bilo ado ribo tok buleh. Wa ahallallahul bai' wa harramar riba. Tuhe sebut, "Alladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathush syaitanu minal mas. Dzalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlur riba wa ahallallahul bai' wa harramar riba." Tuhe menghalalke jue, Tuhe mengharamke ribo. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Kalu sapo hok sapa ayat-ayat Tuhe, peretoh-peretoh Tuhe dan mau'izah, nah, pengajare, apo, ajare Tuhe semuo dio berhenti, mako hok lepah sudoh lah. Wa man 'ada, sapo dok buat lagi, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kalu dok buat lagi, mako dio kekal masuk nerako, wal iyadzu billah. Jange dok main duit ribo. Untuk ngaji supo yo. Salah apo? Ni deh. Ni tulih pesen ni tok reti belako ni apo? Buleh tok kito make ikutlah kito mano pakah pakuk kaki masjid di, ai, Bernamo. Tulih wi putuh-putuh ke. Ni bereke pi ni bahaso Bernamo. Mohon maaf lah deh, kak. Deh, mok we ni. Ha, tulih, tulih, tulih ko lain. Babo isak rokok hukum hare ใช่ไหม babo isak rokok hukum gapo? Rokok ni nok oyak. Neh, dio ado capur bahe untuk nok wi mabuk, nok wi pening ore panggil ค้ายา istilah. Dan kato setengoh je ore buat kaji bahawo ado capur jenih-jenih arok. Yang keduo pulok, rokok sakni tu yo hargo maha, dio keno beli. Mako bilo beli sakni, mako dio jadi bazir. Yang ketigo pulok, rokok sakni tu dio ado bau. Nah, bau busuk dan sebagainyo. Dan rokok sakni tu pulok dio mudarat. Deh, dio mudarat. Semuo tu bendo-bendo yang kito napok rokok nok cari dalil kato haroh makruh tak dok. Tuhe sebut kalu bab bazir, wala tubadzir tabdzira, jange bazir ke sebagai bazir. Innal mubadzirina kanu ikhwanasy syayatin wa kanasy syaitanu lirabbihi kafura. Sesungguhnyo ore bazir tu sedaro syaitan. Deh, dan syaitan tu kufur denge Allah. Ado situ. Dan dale Islam tak leh wi ado mudarat. Jadi kanser atau มะเร็ง sebagainyo. La darar wa la dirar. Tak buleh ado bendo sakni. Dan rokok jugo tu kalu capur denge bahe mabuk, arok, bare hok hare sikik, hare banyok, supo tu lo. Hare banyok, hare sikik, supo tu lo. Sebut dale fiqh. Mako kalu mabuk jugo, pesen itulah. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Mako bendo sakni tu tak buleh. Dan sebab tu sayo nasihat, tok soh lah. Deh. Ha, kito ni buleh berhenti doh. Lah negeri Turki dok usaho nok wi ore berhenti bih. Buleh berhenti dok, tahu lah, wallahu a'lam. Yo demo ado bersakut pauk denge duit. Nok wi apo ni jong relo kerano nok duit buleh jua tu ke. Ha, bilo buleh jua hok ni ko. Tengok Tuhe sebut ke. Tuhe sebut, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Ado maso tu ore dok tanyo doh Nabi sakni tu, Tuhe sebut tente masalah arok dan judi. Nah, qul fihima itsmun kabir. Dio katolah kepado duo ni ado doso yang banyok. Doso besar, doso banyok. Banyok doso, banyok, tok leh, tok leh, tok leh. Nah, wa manafi'u linnas. Dan ado manfaat, buleh jua, buleh duit gapo semuo, ore kak tagih belako. Tapi wa itsmuhuma, dosonyo akbaru min naf'ihima. Dio lebih besar daripado manfaat dio. Ha, sebab tu Tuhe suruh berhenti sakni tu tak leh. Bendo gini. Nah. Make-make ni kok tanggo masjid. Oh, make ni ore panggil bagai harus kito make di tanggo masjid, dale masjid tu harus buleh make. Deh. Ha, yo buleh make atah tanggo masjid gapo semuo. Dah. Ha, make kok tu kok ni tu yo apo bendo harus ore panggil. Cumo yo ado adab, ado adab make ni tok leh. Kito make bele gapo? Bele bejale lah, itu tok buleh. Situ lah tu adab tok bersupan ore panggil. Tu ime baco ayat ยาวที่ไม่จบ rakaat 1 rakaat ayat อ่าน suroh. Deh. Rakaat 1 tak dok. Masya Allah. Baco panje. Semaye baco panje sakni tu kalu lah makmum sakni tak dok mahsurin makruh. Deh. Ha. Iaitu keno makmum hok mahsur, hok tertentu sahajo. Makmum pakat setuju belako. Ado sebut dale hadis tidak akat amale seore yang mengimamkan dale keadae ore beci. Ado sebut. Sebab tu kito keno jagolah. Ha, keno muraikan. Tapi nok oyak kato kelebihe semaye lamo sakni tu molek semaye lamo. Ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kato, "Inna tula salati ahadikum lama'innatun ala fiqhih." Sesungguhnyo lamo semaye seore kamu menunjuk di atah mesronyo denge agamo. Dan ado hadis riwayat Siti Aisyah radhiyallahu anha, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam ma yazid la fi Ramadan wala fi ghairih. Nabi tidak lebihkan semaye di bule Ramadan dan yang lainnyo, semaye tahajud, ala ihda asyrata rak'ah, di atah 11 rakaat. Yusalli arba'a, Nabi semaye empat. Thumma la tas'al an husnihin wa tulihin. Jange tanyo lamo mano Nabi semaye, semaye lamo. Thumma yusalli arba'a, Nabi semaye jugo empat rakaat pulo. Nah, thumma la tas'al, jange tanyo an husnihin wa tulihinna. Lamo mano, panje mano. Thumma yusalli thalatha, kemudie Nabi semaye tigo, semaye witir lah. Qultu, ya Rasulullah, aku tanyo Rasulullah, atanam qabla an tutira? Adakah akau tidur sebelum akau witir, adakah akau tidur sebelum witir? Qala inna ainayya, sesungguh duo mato aku tanaman, tidur. Wa qalbi la yanam, tapi hatiku tok tidur. Nabi sebut. Makno Nabi semaye tu lamo. Nok oyak situ kito ni keno, ore Isle ni latih denge semaye. Mako kito semaye lamo tu molek lah. Keluar tu ime ngepek. Berayo hari tigo poso. Deh. Ha, takut ime ngepek, tak apo, insya-Allah takbir rayo bang, buke berayo. Jawak di muko pecoh maso sujud semaye ni harus tak apo. Bendo ni kerano bendo yang su'ubatul ihtiraz, payoh nok jago. Yang keduo pulo sikit sahajo daroh itu. Wallahu a'lam. Kebek kameng buleh dok gapo? Gerebek kambing. Gerebek, kebek kambing. Gerebek kambing. Kambing ni buleh. Yo, pak hok buleh doh. Pertamonyo uto. Yang keduonyo iaitu lemu, yang tigonyo kambing. Biri kambing bek. Tuhe sebut, wal budna ja'alnaha lakum min sya'airillah. Nah, wal budna ja'alnaha lakum min sya'airillah lakum fiha khair. Fadhkurusmallahi 'alaiha sawaf. Fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Dah, jadi kito buleh, buleh. Dah. Dan Nabi kan, dhaha Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sembelih bikabsyain amlahain aqranain. Nabi sembelih duo ekor kibah biri, dah, yang putih bertanduk. Zabahahuma biyadih. Nabi sembelih denge tangenyo. Fasamma wa kabbar. Nabi bismillah, Nabi takbir. Wa wada'a rijlahu ala sifahihima. Nabi letok kaki di atah pape tekok, Nabi sembelih sendiri. Denge Nabi sembelih sendiri sallallahu alaihi wasallam. Maknonyo buleh denge kambing. Syarat rukun kerbe มีกี่ประการ Syarat rukun gerbe. Syarat nok gerbe sakni iaitu keno masuk waktunyo, iaitu lepah daripado semaye. Syarat kito nok gerbe. Lepah tu pulo keno lemung sakni tu atau uto hok sapa umo. Kalu uto gak 5 tahun masuk tahun ke-6, kalu lembu gak 2 tahun masuk tahun yang ke-3, kalu kambing biri gak, kalu kambing แบะ kan 2 tahun masuk tahun yang ke-3, kalu biri gak setahun masuk tahun yang ke-2. Deh, itu sahaja. Deh. Ha, tu. Kalu tak dok gak, hok umur 6 bule buleh. Ad-dha'nu dio panggil. Maka itulah kito nok gerbe, deh. Ha, lepah tu pulok, rukun gerbe sakni tu keno niat lah. Keno niat, keno ado gerbe. Keno ado ore hok, apo ni, juru gerbe. Mako niat sakni 'inda dzabhi, ketiko nok sembelih sakni lah. Ha, itulah saja, wallahu a'lam. Assalamualaikum. Isteri lari dari suami apabila dia berlaku perkara yang berdosa, adakah suami kena tanggung akan dosa? Isteri lari pada suami, lepah tu yo wak doso, yo wak doso, suami keno tanggung ke? Nah. Dio wak doso, dio lari, lepah tu kito yo lari, kito nok tu tak leh. Tak dok duk bawoh kawale kito. Mako yo wak doso, doso dio, wala taziru waziratun wizra ukhra. Doso-doso dio lah, mugo dio berlaku. Kito tak berkeke nge dio. Neh, ha, dio lari wak apo? Lari tu nusyuz ore panggil. Nusyuz, iaitu derhaka pada suami. Tak buleh, minal kabair, daripado doso besar. Tak buleh lari. Ha, tu wallahu a'lam. Apa maksud talak ghairu syar'iyyah? Dan adakah ia dalam fiqh dan bagaimana keadaannya? Talak ghairu syar'i, talak hok tak dok syarak, talak tak soh. Ha, talak tidak, tak betul. Ha, ni Aufa apo khabar tu? Kito tak pasti tu, buleh jadi di Malaysia ni ado siwi, mahkamah siwi dan ado mahkamah. Tapi talak sakninyo iaitu talak syar'i ni, talak ni yo, kalu ulamo bagi, tak panggil talak sunni, talak bid'i. Talak sunni ni, talak sunnah. Talak sunnah ni talak maso dio suci. Talak bid'i, talak ketiko dio haid atau talak ketiko kito jimak dio. Deh, ketiko dio cuci. Tapi ketiko kito jimak, kerano wak wi dio lamo edoh dio, mako talak bid'i. Talak ketiko mengandung dan sebagainyo. Ado talak sunni, talak sunni, talak turut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi talak sunni, talak satu-satu. At-talaqu marratan, talak, lepah tu talak, nanti pulok talak pulok. Ha, tu. Talak tigo sekaliguh. Nah, mako talak itu sah. Nah, tapi tidak, apo ni, tidak disuruh lah tu. Nah, ha, tu. Sah berlakunyo. Nah, itulah di antaranyo lah. บ่าวบอยจะถาม จะซื้อขายดิน จะจ่ายปีละปี จะอักกะซื้อขายแบบไหน Oh, kito nok bayar sore setahun-setahun kok. Neh, aku jua tanoh sebidang sebanyak 12 hektar, contoh 12 ไร่. Neh, dengan hargo sejuto. Nah, secaro tangguh atau secaro bayar sore, tak dok gapo. Buleh. Jua sore ni buleh. Dah dale hukum fiqh ni buleh, kito jua aso-aso dio buleh. Rego maha sikit tu tak apo. Dah. ตุ๊ทัวร์ชอบใส่ร้ายสะใภ้ให้ทะเลาะกับสามีตลอด Nah, tok tuo duk pisoh nok wi baloh dengan tok laki sokmo, mako tok tuo tu berdoso. Deh, kerano gapo? Kerano dale Isle sakni tu, Tuhe suruh wi dio sakni tu suruh pakat. Neh, baloh sakni tu tak leh dale Isle. Ado gapo keno mari kiro. Baloh ni tak molek. Neh. Jange baloh. Keno kiro, kalu ado gapo semuo keno mari kecek, was sulhu khair, damai tu molek. Nah, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Jadi kito keno takut Tuhe. Lepah tu pulok kito keno, apo ni, tak leh duk baloh gapo semuo ni tak molek bena lah. Sebab tu, tok tuo ni jange duk kacau lah. Ado masalah pasal tak kene sungguh baiki ko. Panggil mok pok oleh lain. Tuhe sebut, فإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. Kalu takut nok timbul baloh gak, suruh pakak cari ore tengoh balik laki, tengoh balik ore tino mari pakak kiro. Dah. Oh, doa Nabi Sulaiman, إنه بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Oh, baca doa tu ke? Nah. Wallahu a'lam, kita tak tahulah khasiat ke gapo, tapi ayat Quran ni ada rahsia. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد. Dah, dasar ni salam babo, sayo ดูคลิปผู้หญิง อิสลามใส่ผ้าคลุมแล้ว ไหว้พระที่เดินหน้าบ้าน แล้วตักบาตรให้เขาด้วย อยากรู้ว่าบาบอมีคำตอบแบบไหน Nah. Ore sakni tu bilo dio sakni paka kain kelubung, pah tu gi semoh tok cah. Semoh ni tak leh. Deh. Khususnyo semoh tok cah ni tak leh. Buke semoh tok cah ni dale ugamo Buza ni ore panggil semoh sungguh. Maknonyo setio dan taat dan semoh tok cah ni supo semoh Tuhe di sisi dio. Kerano dio agak tok cah ni lebih. Nah, mako pado ketiko tu, nah, kalulah dio sakni gi semoh dio iktikad supo nge ore Syiah gak. Supo ore Syiah duk pege kato tok cah itu ini, mako kufur. Pah tu pulo, dio gi duk wi gapo semuo sakni tu, wi atah dasar hormatke tok cah ni, tok cah ni ore panggil dio ibadat dio nyo, iaitu duk semoh berhalo. Dio duk jago agamo Buza nyo, makno kito sokong dio atah maksiat. Allah Subhanahu wa Taala firman, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Anak kito tulung di atah bendo baik, jange tulung bendo jahat. Neh, mako pado ketiko tu makno kito tulung bendo tak molek. Sokong dio, kerano iyo sakni tu, tu benalah dio sakni tu, jago tokong, jago gapo dio, jago agamo dio ke. Pah agamo dio ni, gapo? Syirik ke panggil, agamo kufur. Neh. Ha, itulah sajo male ni nyo, terjupo pagi esok pulo. Dan sapo-sapo masuk pagi esok tu, iaitu pas subuh. Pukul 5.45, insya-Allah. Sayo ngajar tafsir di samping ado soale. Sayo duk tengok napok separuh ore suku-suku hok dek pagi tu ore lain pulo napok. Dan ore male ni pun ado jugo, tak banyok ore lah. ผ้าอนามัยเผาได้ไหม babo? Yo, baka kotik dok buleh yo. Ado gapo baka yo. Babo กรณีอาบน้ำวาญิบใน กอเลาะน้ำประมาณ 3 กอเลาะ แต่ใช้ขันตักน้ำ มือเราจุ่มลง ใช้ buleh ke dok? Deh. Air sakni, air koloh ni, ore panggil air duo koloh tu, الماء إذا بلغ قلتين لا ينجسه شيء. Deh, hadisnyo air apabilo sapa duo koloh tak najis sesuatu. Mako duo koloh ni 203 lik. Deh, ado setengoh 196, tak apolah. Deh, 200 lik lebih. 200 liter lebih. Mako duo koloh. Sapa tigo, yo tu tigo koloh. Tigo koloh ni banyok sapa 300 lik contohnyo. Nah, 300 lik. Mako buleh kito celup dale tu, air tu masuk dale tu, tak jadi mustakmal. Dah, itulah sajo male ni. Nah, semuo terimo kasih belako yang masuk. Nah, di male ni dan hok sundau, hok gapo semuo. Nah, mintolah kito berdoa semoga Allah Taala, semoga kito pakat selamat daripado penyakit wabak semuolah. Insya-Allah. Ha, itulah. Alamat apo mato bergerak kiri, tak ado alamat apo. Bendo ni ore panggil biaso, kade-kade mato yo denyut. Itulah sajo. Dah. Ha, wallahu a'lam. Terimo kasih semuo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.